أزلو لنسوفيسون ونسوفيسون السري ذاك تصبحيت عند ونتقدم كان باش دنا يغمسن الصبحيت كيني كتسواليم كومبيتيسيون يبد غاف تمليلي في الله جياس كديظلي يختار ثلاثة يسوين غار ولاش عندها ولا من لو تيتر لو شباب إيميلي الله جياسكا أكت دو هناك من بعد 7 و 20 اوت السكيب ضد 3-0 ذاكي ضد المار ومنزل نوفمبر كتسواليم دا شو يدبون الناس على حسب سعد علي قينيك لا جي اس كان نوزا بوكو فاسيليتي لا طاش دو صح سلاي سيدي اللي مد بلي لا جي اس كان ايتي ميكونيسابل وتن في مرة شي سيطران لكن كتولي يعني لا لوسون تاع عمراني افيلود فوالا دونك doit finir la une journal une compétition de bon في النت ومن بعد ذاك envahissement du terrain match arrêté عيبود les conséquences vont être graves effectivement les conséquences risquent d'être graves غاف لا جي اس كام إما تتسلي suspension إما تصل حوايج يزمرن هذا ديلين دونك فوالا كومبيتيسيون ذاك اللي يبغي ذاك اللي يبغي كرونولوجي دون باغاي اناتوندو فوالا كدواني le match entre la JSK et le Serbie n'est pas allé à sa fin et pour cause des supporters des jaunes et verts visiblement énervés par le troisième béton que c'est dans le stade ont envahi le terrain causant l'arrêt définitif de la partie. Voilà. Aïboud, les conséquences vont être graves. Effectivement, le stade ne pas être homologué pour la phase des poules. Voilà, c'est l'une des conséquences. Voilà. Il y a quand même quelque chose d'intéressant. Personne ne s'est attaqué au fond du Shabab. Voilà, malgré tout ce qui s'est passé, effectivement, nous avons ولاش شو يدي ضران ديالنا فوالا فوالا اون باسوار كتاخذ من الناس فوالا فوالا سي مالورو لا جي اس كا فريمون سي اون ديفيت انا ودي كان فيه ذاكيني هذا ليكيب لا جي اس كا فوالا فوالا سكي ليكيب كيب يلعب نقول donc des compétitions le choix contestable de Velud attache de 4 pages اللي يخدم اللي يخدم compétition كتسوالين بن عبد الرحمن اللي se défendra à la CD pour réduire au maximum la sanction et ça va être difficile parce que sur un des derniers on peut pas nier ça. Donc c'est malheureux, voilà. Donc la JSK, comme لكن يحمرون voulait jouer, pourquoi le ménager? Voilà. Voilà. Reprochons à Suède. رايح une bourde de plus. Ben Belgarbi. Le poste par poste qui n'a rien apporté. Ben Chaïra encore un match oublié. Comment l'absence d'Ahmaroun a grillé les parties. Voilà. Donc تصل حوايج إلا إذا شاء تغرم دي غوميس une compétition مثلا ماذا تداهم un journaliste des équipes qui travaillent beaucoup. باش دينا liberté يكتب GSK défait par le Serbe 3-0 la GSK déroute au 1er novembre كتسولين داكيني على une donc باش بدنا ندخل مع هاد الوليد شو يدير ندخل ليبرتي فوالا une fin de match en queue de poisson voilà هذا شدينا ليبرتي سويفية نتقاعدوا للجورنال سويفية كان نتقاعدوا للجورنال
باش يديرنا une fin de match en queue de poisson. Voilà. هذا باش يديرنا le journal Liberté. Le match n'est pas allé à son terme suite à l'envahissement du terrain par des supporters. Une image qu'on est pourtant bannie de nos stades. Eh ben, c'est malheureux. Voilà. Voilà je vous dis liberté. C'est dommage. عندي ظران قلنا لهم في نوفمبر. C'est vraiment dommage. كتولي داكي لو ديلام ماذا تدواليم لو درام ناسيونال الواد بوينت ومان فوالا الواد et en plus داكيني dernier 8 bébés ont péri dans un incendie à la maternité de l'hôpital de l'Oued. Les citoyens dénoncent l'état des structures hospitalières. Voilà هذا شي اللي يبون liberté. دونك ولينا كنمركنون اللي قمنا يدنا كدين الصبح تاكينو ولا غاقلا كوني 8 يدون فوالا دونك بغيتو يبغيو تداوي غادي الصبح تاكينو قلا كندير تيزيزو قلا القهوة كيني تلمس كندير تيزيزو كتسوالي داكيني فوالا دونك أولينا كون يدملي لغ لما تجويت العشرة دوز ذب وخام بقراو عرفا من الولاية لابيون عندها ديني السيريموني ديالنا عندها أدناوين سورتو تلايوت المغرى ديالنا تلايوت الوعدة مع معثر سيدنا حضار أدناوي تصور ديالنا أرجوت أدولي من الديريكت من كابيل نيوز تلفزيون وليني رجاكم ديال الخير لهنا ارتفاد.